Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga saat hita tu minggu ujung tahun par huriaon. Jala parningotan ni akan naung moding. Mingguon pasunggulhon tu hita memonti mori lapatana. Ingot ari hamamatem. Molotadok hamatean. Dang nalaho patubu biar di rohata. Alai paingoton na marujung do muse ngoluta. Ikon masa do hamateani. Jala salpu do sian hasianganon. Asa marhite sunggul-sungguli. Di paingot hita. Asa marsitutu mamake tikina do jopok na pinasaha ni debata tu hita. Tu ulaon hasitongan. Tu ulaon nama korhon na denggan. Tungoluta dohot tu humaliakta. Hupasahat hami matabe. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Selamat hari Minggu manang dihamu. Puji ma debata nama ngaramoti jala mangandihon di hurian. Kue sahat tu ujung tahun parhuriau. Martiki dongoluta di hasianganon. Jala hatop dolaho salpu. Alai di patakas tobik minggu sadario dohita. Di ujung nasogut. Masa do panguhum na parpudi. Di tiki nadang adong nabunisian adopan ni debata. Patar do sude. Maralus masude akapabahena ni jolma. Alai di akana porsia ari parpudi. Dang ari hata hutan. Alai ari hamonangan. Alani ari do digohi debata baga-baga haluau tu akan aporsia di Yesus Kristus. Mau lihat tema debata na pamonang hita berhite-hite tu hata Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsaoran na badia. Laho mamuji dohot pasangapot tu hata. Roma hita marsoba tu jolona marede mahita.
hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tot di perbadiana tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut dosa luhut daging. Jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga marurus bunga-bungai. Alaina ho do hatani Tuhani rodi saleleng ni lelengna. Sawurju maho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatu ho tupal hangoluan. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhani akan namate. Dot akan mangolu. Hodona punahami manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardalan hami nirura ni linggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami behamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoman behami. Ay hodo Tuhan nami naung humokop hami. Jala hodo na punah hami. Rohami nuaing tuho mangido. Sahat tuho mato dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang namangolu manang namate pehami. Saitio matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokomi. Asa sahat hami tuhangoluan nasora suda. Amin. Hudul mami. Arede. Sadarion imanatar surat di 2 Tesalonika 2 ayat 15 1 atong alea kadongan hot mahamu jongjong jala marsitiopan mahamu tu akapo dan wajarhon hami tuhamu marhite sian hata nang tarsurat pe apala Tuhan Yesus Kristus dohot debata amata nama kaholong hita jala mengalehon apul-apul namia tong-tong dohot pakirimon nadenggan sian asini rohanai ibana ma mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata nadenggan rak mangidogogo mahita laho mangulahon hobar tupatiki ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mare dehita.
poti mado satta tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pengudo hami di jolom martamiang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Nunga di pamonang hohami marhite Yesus Kristus. Naung manaluhon hamateani. Gabe partohap hamin di ngolu nama noktong. Jala marsi hoho toktong di laun ni Tuhani. Alai sipata dohami madabu tepat dilean. Jupa masa hasusan manang parukilon Tuhami. Dang marsi hohot behami mangulahon lomoni roham. Alai lomoni rohami ma hulahon hami. Saya sungguh lima rohanami asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangolu hami. Amin. Baga-bagani debata taringot Tuhan sesani dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana na sotumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati gorani debata hita. Mar hite-hite ibana hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede hita. Hatani debata turpu di hari mingguon. Imanatar surat di sepanya sada ayat sada sahatu ayat pitu. On mahatani Jahoba. Narotu si sepania. Anak nisi Kusi. Ima anak nisi Galilea. Ima anak nisi Amaria. Ima anak nisi Hiskia. Uju di akka ari nisi Josia, anak nisi Amon raja sian Juda. Rasi ponoku majol madohot pinahan. Rasi ponoku mapidong akan amartonga-tonga langit dohot deke akan di bagasan laut. Aka jolma perjahat rab dohot si bahen gasip.
Ahu matongon maniapon akka jolmaisian sisi ni tanoon ninna Jehovah. Apa pohonku matanganku tu atas ni Juda doho tu atas ni saluhut pangisi ni Jerusalem. Jala siaponoku sian ingana on pasi-pasi ni bala. Goar ni aka pangarulingan hak dohot aka malin. Rodi hala akan namar sobatu parangan di langit. Di atas ni aka tarup akan namar singgang. Huhut marmang-mang tu Jehovah. Huhut marmang-mang tu Malkom. Dohot aka namar baria sian Jehovah. Aka naso mengelului Jehovah. Jaladang marpangukunan tu ibadah. Hohom mahamu maradopot tu Jehovah. Ay jono nama ari ni Jehovah. Ay nunga dipadiri Jehovah sada pelean si potongon. Nunga diperbadai halak na pinionai. Ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani dibata jala na piopsa. Mare dihita. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon idongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinibuhoni si Maria na gabe-gabea setod di porbadia andorang sohabubuhan ido tu hata na tuman na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banutor yung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundur ti siya menidebata Jehovah amanai pargogona sohatu dosani
Di sima ibana pa imam lakso tu tanon manguhumi halat na mangolu dohot na mate. Au porsia ditodi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatapan ni hala Kristen akan na badia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mula mangolu so didangi halat naong mate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Udul mamu. Tabegema korsian maranata. Oh, maaf, lansia mang.
Oras madihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Tabege titing ni huriata di bagasan mingguan. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu tas saderion ima minggu pa 20 tuluhon dung trinitatis dohot topik panguhumon naparpudi. Pangukapon bidu 20 ayat 10 sada 1 ayat 15. Paduahon minggu ujung tahun parhuriaon. Sadarion minggu 23 November 2025 ima minggu ujung tahun parhuriaon. Parningotan di akana modding. Di patupado parmingguan pukul pituwip bahasa Indonesia, sia 30 wip bahasa Batak, 10 pituwip bahasa Indonesia. Jaladisi jahan honot nama akka naung modding di bagasan sataun parhuriaonon acara di parade huriado. Patuluhon minggu Advent parjolo tahun baru gerejawi. Di hari Minggu 30 November 2025 gereja akan memasuki minggu Advent parjolo tahun baru gerejawi. Pinabotohon tusude keluarga asa tapatupama diganup bagas tabe ibadah subuh Advent keluarga. Acara lahi dibagihon marhite grup week masing-masing. Pawapaton pelean amplop padegaton rumah dinas Huria. Sadarion minggu 23 November 2025 tapasahat ma pelean amplop padegaton rumah dinas Huria tu kebutuhan aka ulaon ni kelompok kerja Pokja namar pardomuan tu program renovasi. Tapasahat mai ditiki marsijalangan di parade do ingananna di labung ni pitu harwar jala pinabotohon tu sude ruas nanaing mangalehon hamaloteon manang sumbangan boido man transfer marhitek Kyuris Pokja na adong di alaman parpudi tikting. Palimahon persembahan kasih. Tajalodo si leon-leon sian NN marumakon bunga altar tahamoloteon ma si leon-leon anggiat boy dipake aka nama haporluon. Ponopon jadwal ibadah tengah minggu. Aka jadwal pertanggiangan parpunguan di parsi tonggaan ni minggu boima taihuton hobar naung diaturhon di buku tikting. Papituhon padidion nabadia. Di hari Minggu 30 November 2025 naing patu paundo padidion nabadia. Pinabotohon tusuderuas ni Huria HKBP Mampang Prapatan akan atoras nanaing mambuan ianakonna menjalo padidion nabadia asa pasuraton ianakonna marhite na majalo jala mengisi formulir padidion nabadia na pinaradi ni Huriata. Pawaluhon maka tidakon haporsiaon khusus. Di hari Minggu 30 November 2025 di parmingguan pukul sia 30 wib bahasa Batak. Patupaon ni Huriata do ulon na maka tidakon haporsiaon khusus tu sadahalak ima bawa acara maka tidakon haporsiaon di patupado dung pelian paduahon. Daftar nama ada di lembaran warta. Pasiahon nahona ruhut parmahanion dohot pamisangon RPP. Hobar turuhut parmahanion dohot pamisangon RPP HKBP taringot parbagason bab opat sada poin M alani mulai saderion minggu 23 November 2025 hona ruhut parmahanion dohot pamisangon do imanyonya sianturi Riana Yanti Boru Limbong. Alamat Jalan Kuningan Barat, Jakarta Selatan, Week 2. Alamar bagas do di bagasan pangatayon ni Huria. Tatangyokon ma asana marsakotan menyadari pangalakana. Pasapuluon, aksi kasih Natal RNHKBP Mampang Prapatan. Hobar tu pranatal remaja dohot naposobulung HKBP Mampang Prapatan. Naing di Patupaundo aksi kasih Natal ima kunjungan dohot pemberian sumbangan tu panti asuhan Tanjung Barat laho mangolopon kebutuhan anak-anak di Pati di hari Sabtu 6 Desember 2025 maka remaja dan naposo mangarahon ruas ni Huria nanaing mangalehon sumbangan ima barang manang hepeng boima pasahaton tu panitia yetta na 70 dan Jevanya Manalu. Nomor HP terlampir, jala aka daftar ni barang-barang na diperluhon boy dibereng marhiteling. Terlampir, sumbangan ima barang di Papungu tiap hari Sabtu
pukul 17.30 saat 10.30 dohot minggu pukul 8.30 saat 10.00 di GSG. Papunguhan sumbangan barang manang uang selambat-lambatna di hari Rabu 3 Desember 2025. Pasapuluh sadaun jadwal rapat HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tu parhalado dewan seksi-seksi dohot jemaat di gerejaon aka jadwal rapat naneng di Patupa Ima. Kamis 4 Desember 2025 pukul 10 sia WIP sampai selesai rapat parhalado HKBP Mampang Perapatan di konsistori untuk membicarakan program dan anggaran tahun 2025 HKBP Mampang Perapatan. Jumat 5 Desember 2025 rapat resort HKBP Resort Mampang Perapatan. Minggu 14 Desember 2025 pukul 12 rapat jemaat HKBP Mampang Perapatan di GSG. Pasapuluh duaon laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi Rumah Dinas Huria pertanggal 22 November 2025 tabereng ma terlampir di warta. Pasapuluh toluan tona rapot Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Selasa 10 November 2025 nunga denggan mardalan Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sidung tiktingon jaha honon do tona rapot Sinode Distrik 10 ton ruas namar sahit tabuan marit bagasan tangiang ta akar ruas namar sahit hatani debata pasahat ma dalammu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon Pesalmen 37 ayat 5. Pasapuluh limahon namar ulang tahun parhalado do truas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun di bagas samingguon didok hatani dibata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamaulion poda telu ayat 10 pasapuluh pon namar ulang tahun pardongan saripeon parhalado do turuas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon didok hatani dibata alai dijolo ni saluhutna masih haholongan situ tu mahamu ay dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa parhepengon akkapelean hamolateon dohot na asing naso jinaha ditiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe songoni matiting ni huriata di bagasan saminggon tuhatama mamasu-masu tabege ma tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mendapat ton nah hinaholongan suderuas ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Marhita Pandita Resort diinginan nabe asini roha madihamus dohot dame sian debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia amin. Tapuji matuhatta nama mangaramoti pardalanan ni Sinode Distrik naung dipatupa di The Tavia Heritage Hotel Jakarta Pusat di hari Selasa 10 November 2025 ni dohotan ni 220 sia halak sinodistan sian 230 tolu nahinirim ro Sinode Distrikon sinodangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga ulangan 6 ayat 4 sampai 9 nama nungguli hita disude kondisi ni portibi nagok parukilon jalahatop sai mubauba alani lahomanumunum hut HKBP Pak 165 tahun di tahun 2026 naro asa ganup hurian dang boy leba marnida nama saon ikon marsitutu dohita papatarhon holong dohot hoduhan tu debata di sude rumang ni parnguluan jala dibonai masian ganup keluarga di Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di jalur ruas ni Sinode Distrik do laporan pangulaun ni preses dohot laporan keuangan distrik naung di audit badan audit ni distrik tahalason do pakobasion ni panitia tahun transformasi na sinodangan ni tema berubahlah oleh pembaruan budimu Rom 12 ayat 2b naung mapakorhon panupahion akka ulaon di distrik tasataonon isarani
pembekalan pangula na gok tiki, pelatihan database dohot ulaun di distrik naung mardalan di tonga-tonga ni Huria. Di Pasirangguton sude parsinode distrik do program dohot anggaran HKBP distrik Walu DKI Jakarta naung ditotopon laho si ulahon tu tahun 2026. Anggiat boy pahisat ton dohot pandenggat ton pakubasiota. Di bagasan las niroha dohot parsitutuan do parsinode mandohoti ulaoni. Marsaringan do hatani debata di sinode distrikon marhite ibadah pamuhai dohot pangujungi. Di patupa do ulaon nabadia asalam marsi hohot parsinode mangasahon huasoni Jahoba di sude si hataan dohot si ulaun di keluarga dohot Huria. Jala di paujung do sinode i marhite partangiangan dohot lau pataruhon parsinode mulak tu inganan pakobasionna dohot manangiakon sandok ruas di Huria di HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Ditotopon sinode distrik do organ parhobas distrik ima Majelis Pekerja Sinode Distrik MPSD naung pidda marhite madat na nilehon niruas ni sinode tu preses ima pendeta Ronald Manalu MTH dohot pendeta Joseph Butar-Butar STH MPDK tatangiokon ma anggiat di parohai Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai nasida laho manguduti ulaone. Songoni pinasahat tona ni sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta saya dipargugui jala di patau di Batama Huriana laho pasauton tahina bain sangap di guarna gabe pasu-pasu tu portibion. Tahaposi madebata nasun hinagogoi napaluahon Huriana di namangadopi ragam ni hamaulon di ganup partikian dohot di sude inganan. Amin. Tabi bakor maranaka.
Noaeng sahat mahita tu parningotan ni akanong moding sian tonga-tonga ni huriata sataon parhuriaon ima sian tanggal 24 November 2024 sahat tu tanggal 27 November 2025 mari di mahita. Didok Apostel Paulus di suratna tu ruas Tesalonika. Naingma takas botomu alea kadongan taringo tu akana moding. Asa unang marsak kamu songon akana leban na somar pakirimon. Ai molo porsea hita nong mati Jesus dohotehe sadok togihono ni debatado rap dohot Jesus nang akana moding marhite-hite ibana. Tatangi homa natar surat di kompesi HKBP taringot tu parningotan di namoding. Taha porsiai jala taha tidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi dung uhumi nama radian nama ibana sian ulonna jala Tuhan Yesus Kristus Tuhan ni nama ngulu dohot namate. Asa ia tabahepe parningotan niaka namoding namarningot ajal tasadiri dohita disi dohot pahotton pakirimota dihadodomu ni akana porsia tu debata dohot pahotton rohatta doi dingolu parukilanon marhite podaon taalo jala tatulak do poda hasi pelebeguon namadok adong do pardomuan ni toddi ni naumate dohot jolma namangolu. Oma guar ni namoding di huriata satau parhuriaonon ima na parjolo guar Arif Sitopul umur 81 tahun nama istri Darmina Boru Pasaribu Wiksada. Na paduahon Nyonya Sinaga Regina Boru Gultom ibu umur 67 tahun nama suami Sabar Sinaga Wik Opat. Na patoluhon Nyonya Situa Sidabutar Marisi Boru Harianja ibu umur 76 tahun suami Situa Domu Sidabutar Nahinan Wik 2. Na papaton Nyonya Manalu Dwiantoro ibu umur 30 tahun nama suami Benny Iwan Henry Manalu Wik 2. Na palimahon Situa Dr. Andus Baginda Sinambela STH Bapak umur 27 tahun nama istri Roida P. Boru Marpaung Sian Wik 5.
Jongjong mahita saluhutna. Tuhan debata nasian nahinan jalana manguluro di saleleng-nelengna. Huingot kami sadarion akan amate siak kami nong pajuluhon tulapungmu. Dihodo anak hicu di Banua Gijang jala diukap hodoi di akan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami dohot haheheon ni daging dari sugut. Mauliate marohanami tuho ala dituhoko hami tu pakirimon na mangulu. Gabe partohap hami di hanguluan na sora suda. Dada na madeli hami di hari parningotanon. Ala na mangulu do hami di sabulo nito dinami. Nunga torop dongan nami nang nialakmu. Tau si paingot do ujung nilakana sida di hami. Bayan pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakana mi be. Saya sungguli marohanami. Mabahen tiruan na dinggat diak kapinopar nami. Saya puli mana marsak roha, dohot akan amatean, asa unang mengadungi jala madele nasida. Saya taiti maroha nasida mamereng dopak gijang. Saya lehot todim tuhami asa takas di hati dakot tuhami, nong dohot dohami anakmu, jala panea diar tanah di Banua Gijang. Saya padau maganggu ni roha siak kami, asahot haprosion nami maniup Tuhan Yesus si pangului, adorang hubulu sami rura lingguman ni hamatiani. Moloho murmata nami be, ukap mamata ni rohanami,
asa takas ni ida dalam tuha sonangani. Molo halang dilanami, sobinoto bimakuling, pergugui mahami marhite-hite tordimi, asa tercuwok kami, ale amang. Saat tu tangamu matordikku, say patiu riar rohanami, asa hubas lakanami jala sonak kami, laho mati di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maham. Mari dehita siabuke di nomor 535 ayat sada saat rodi ayat tolu huhut pasahat pilihan sada A sada B.
Ameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Tabuk kama bibelta amang inang, turpuk camita dihita di bagasan minggu ujung tahun parhuriau di bagasan Tikyon, imana tersurat di Pangukapot 20 ayat 10 sada sahat rodi ayat 15. Pangukapot 20 ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 ujaha homa di tengah-tengah ta. Uhum parpudi. Dungi huida masada habangsa nabalga nabotar dohot nahudul di atasna nama porus dotano dohot langit maradoppo bohina soadong be jupang inganan nasida. Dungi huidama akanong matei akana mekmet nang akana balga jongjong di jolo ni habangsai jadi diukap ma akabuku. Dungi diukap masada buku na asing ima buku hanguluan gabi diuhumi ma akana matei marguru tuna tarsurat di bagasan akabukui hobar tuna niulana sidabe. Dungi dilehon lautima akana matena di sini dilehon nang hamatea doh banu toruima akana matena tidiopna gabi diuhumi ma ganup marguru tuna niulana be. Dungi didabu ma hamatea doh banu toru tu bagasan laut api ima hamatean napaduahon laut api idoi manangise naso Jepang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ima sahatna dita salhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus turpuk sadarion turpuk camita di bagasan Tikyon ima surat pangukapon manang pangukapon ni si Yohanes taringot tu naneng masa sogot di tonga-tonga ni nadia dopi ni halak Kristen hati hai pangalileon manang banyak orang Kristen yang disiksa alani haporsion na tu debata terlumobi hati hai di masa ni Kaisar Domitianus polado ganup tiki manang adong sehali sabulan di paksa donasida laho tukuil laho patupapar sobbahon songon hauduhon maradopon kaisar jalana disobba ima kadewa na dipatudos tu Domitianus jalan of dorang soidope adorang si Domitianus ima kaisar na margoar Nero na manutung huta Roma jala dituduhot do tu halak Kristen do na manutung huta Roma dungi gaor majolma dilele mahalak Kristen jala dangadong inganan hapiahan na macai tenang hati hai molo marpungu benasida imekod di kuburan manang katakombe alani hacit ni parngoluan di hati hai masa do penganiayaan na macai balga situtu polado ditakubi halak Kristen jala bahkan amang dot inang ditutung ma akana ditakupinei jala dibaem mai dipakai mai gabi obor ditikki borngin jala gabi tiurma hati hai huta Roma dada alani panodang manang palito alaya kahalak Kristen na ditutung dona ima alani hacit manang bernitni si taonon ditudu dona sida muse amang dot inang mangolu di bagasan hubungan terhadap saudara manang inces ala adong ajaran ni halak Kristen nama dok ikom masih haholongan ditudu donang halak Kristen hati hai na manginum mudar na pamatehot donganna manang halak Kristeni kanibaldo ala mangolu di bagasan pangajarion marulon nabadia ditudu do nang halak Kristen di bagasan pertikiani dohot akahata nasohata jala bahkan godang do amang dot inang naik komersiak bagi ala ni haporsion na tu debata di somma di pasahat si Yohanes pangukapon taringot tu nama sasogot na menguatkan halak Kristen asa unang gabe lipena sidasian haporsion dungi ninna si Yohanes ma marite turpuk di bagasan Tikyom dungi wida masada habangsa nabal ganabotar do nahudul di atasna nabalga nabotar ima na martudu-tudu tuaso ni debata di na hudul di atasna ima
Yesus Kristus anak ni debata na botter na balga imana patuduhon panguhumani na patuduhon habadiaw manabottar jala hudul na balga na bottar na hudul di atas na martudu-tudu ma Tuha sangapon na bottar na balga huasona kemuliaan di bahasa Indonesia namar pangalahon amang dot inang dang tercampuri dang ternodai hukum ni Portibion hukum ni debata na diida ni si Johannes dungi huida makana mate akana met nang akana balga jongjong di jolo ni habang say di si diida si Johannes akana mate dohot akanong mate na met akana balga lapatan na amang dot inang kematian bukan menyangkut siapa yang lebih tua duluan mati, tetapi mulai yang kecil juga sudah ada yang mati. Jala di ida si Johannes ma adong 2 buku. Dungi diuka masada buku na asing, 5 buku hanguluan, 5 buku na paduahon. Adong ma 2 buku panuratan ni akagor ni namalua. Didok adong buku hanguluan. Buku hanguluan ni imana manuraton gowar nadapotan asini rohani debata. Molo di ede padidioni tai dehodo nong tersurat do guarna di buku hanguluan. Jadi buku hanguluan ni ima gowar ni nam majalo padidion nadapotan asini rohani debata. Dungi didoki bana ma didaibana ma laut inganan hamatian Banua Toru manang di dia pe di patar ibana madison amang dot inang lehonon ni lautimai manang di dia pe mate sahat do habadiau do hasangapon di debata sahat di laut naso di ida bakena na dialang ni harimau naso di nabuni hamatianna natarida hamatianna paharwaron ni ingana pabodutan nema akana matei lapatan na patar do sudi dia do pani debata akana matei dungi didasi Johannes ma di papatar debata ma uhum di papatar ma uhum marhite hamatean na padua halihon tuaka jolma di hasyanganon ditikki di ngoluna nasosatia tu debata ima turpuk di bagasan tikyon amang dot inang nuaing ahama naneng papataron na tuhita saluhutna marhiti hata ni debata na parjolo marhiti hata ni debata di bagasan tikyon di bagasan topik panguhuman na parpudi di paingot tuhita sudi na di hasyanganon adong do limitna sudi adong do batasna tidak ada yang tidak memiliki batas dalam kehidupan kita. Molo mangulu pehita adong do batasta adong molo didok di pesalmen 10 itap ni 70 tau doninna. Ina patuduhon amang dot inang adong do memang jolmana so sahat 70 tahun. Alai di hata bilangan 70 tahun na patuduhon adong do batas. Bukan di angkanya, bukan persoalan kehidupan manusia di angka, tetapi tentang keterbatasan manusia di dalam kehidupannya. Portibiope menghadapi keterbatasan don, dang tukon saliling nililing na idok benna idok di hata ni bata to paun ni debatama langit do tano ne baru papidon nama jolma tu langit do tu tano ne baru alaniaha alatano portibi na taingani di bagasan tikyon ngamar sahit ngagudang na subui bitar pakke di portibion alani di topa di bayat debata di patupa debata inganan ne baru langit ne baru do tano ne baru songo diai dang sahat tu si laho pendalamata amang dot inang ala lomoni rohani debata do songo dia tano dohot portibi manang langit na baru sa guru tu debatado alinarikot hita di bagasan tikyon bohado hita memakai keterbatasan ni partikian na nilehon ni debata tu hita rahyado hita mabigi edde batak
na lahosal pudo portibion na pengoton di Bukit Dete pengagodangi alai na pengoton di molo halak Batak pe jangkauan na luas tu tujulu taringot tu keterbatasan ni partikian di ngulu di bain di amang dot inang di dok nalahosal pudo portibion so adung nahot di tanon ikon lahodu manopo Tuhan mi tu badua gijang hasonangani molotung jupang muse tikina ikon sirang malake daging tading masudi nahina ulungani molo borhatu di Tuhani rade maho totong di panjoni sotung tarlalapo tangion ragam maho totong arian burngin pe sayunang lalapo. Jadi ngadi bereng dau tujulu mulai dihaposoon unang tarlalap. Maaf amang dot inang mol hurang pas penaking no ngedi agak mabir do mangedi hopokal solo ala biasa di dongani do maridi. Ji gabiolo nang tugitu tujung nama HP atar legoton ima juga kemampuan mersulu dai do junang pula juho mua molo mersulu nang nohonon di son di bagasan tikion nunga di haporsiai halak Batak portibion salpudo jala di hasalponi bohado hita mamakke pernguluanon denggat dedo pernide bata alai laus di paingot di hasal di nalahosal kui amang dot inang di paingot ma di partikian hahacit dingulu si taonon di hakolomon di las niroha adong do limitna di tonga-tongani ilu-ilu di tongani parsahiton adong do limitna di bagasan tikion molo pelaku hajahator do hita buni jala tapikir dangadong nama boto ujungi molo di bagasan tikion amang dot inang molo mas jok do hita mangasang-asang ala tapikir posodo pe hita jala ala tapikir boido pe taatur na di humaliang ta pasowi adong do partikian ni sudi jala molo di ganup masuk kita tu ujung tau parhuriaon saya dipaingot tu hita na met na magodang mate do jadi sudi akhir hidup setiap orang adalah sama jadi akhir kehidupan kita adalah sama hanya perbedaannya adalah bagaimana kita hidup dan bagaimana kita mati sudi do hita sarupa disi molo alani dona diari nani leoni debata di bagasan tikion unang ngagagal hita di portibi alelas gagal hita muse di surgu unang di bagasan partikianon amang dot inang mangai hita HP los mangai muse di surgu mangai muse di ari naro di ari haroroni Yesus napa dua halion natabuna ima marlas ni roha hita saunari muse marlas ni roha hita molotung pegudang kegagalat tadi ngolutta bedi bagasan tikion ale unang gagal hita masuk tu surgo jala tercatat warta di buku hangoluan nasiat debata molo di bagasan tikion taadupi hamolon do hasusaan molo tumpe taadupi nang akalas ni roha di bagasan parngoluatta iko pasidohot do hita muse marlas ni roha
diinganan na pinaradi ni debata tu hita. Alaniaha, unang mariswang ha porsyaon asiniroha ni debata di bagasan pertikianon. Amang dot inang molod dia do pihuriana perjuluk pangalilion dot penyiksaan, ditekan, dipres na sida. Dia do pinasida do aka penindas, ala dia do pinasida do dohot gogon sibolis. Naking di bagasan di adorang seturpuk nunga di papatar si Johannes, anggo sibolisipe taludo nina, anggo sibolisi taludo. Jadi amang dot inang ngadi suara hot tuita sejak awal. Adong do gogon sibolis di portibion adong, ale di dok ikut taludui. Alani unang tapayut ihut ulau ni sibolis. Molo ditiki ni huriana perjolo ditekan dipres dengan penyiksaan. Alen wang mangula do sibolis dang berupa bahaya-bahaya bedi ngoluta. Dang berupa penindasan penyiksa ben wang nata adopi. Alen mangula do sibolis nang di bagasan tikyon justru di bagasan kesuksesan. Di bagasan hal yang membuat kita senang. Lam manis to ulau ni sibolis tetapi menyesatkan di bagasan tikyon. Dang mago be usa hosatta. Dang mago be hahipason ni pamangtang ta dang disiksa behita. Alen wang ditekan sibolis mahita dibuan rohatta do pikiranta mawang-awang menikmati parngoluanon ale lupa hita tuasi ni rohani debata. Bahaya yang terbesar saat ini adalah iblis merasuki kita melalui kesenangan-kesenangan kita. Dang na salah amang dot inang marlas ni roha tercapai sukses sita di bagasan ngoluta alai naing make sukses sanisia dalan nama asabui tarpasu-pasui di ngoluta jala asabui marhite amang dot inang dang di palidda-lidda sibolis bengoluta lam bahaya do di bagasan tikyon amang dot inang daku boto lam digarni partikianon maaf dia ka anak boru do dia kana markarejo boy do parkarejo sahalak anak boru na poso alai gabe pelakor ibana tu keluarga na asing dihukupi dang rahasia denggaddo jabatanna denggaddo parngoluanna bagak do ibana alai disusai rumah tangganin halak na asing dang gabi rahasia umum di bagasan tikyon buhado parngoluan ni jolma asabui menumpuk harta dungi asabui ibana sonang hiling-hiling ibana merdelani manang flexing ibana patuduhon gayana namora nabagak na melebihi nabui memiliki kemampuan ale marhite manipu dongan na jolma tabudun waeng pabahan ni sibolis di pasonang-sonak kita alai madau hita sia debata. Tidak salah untuk hidup sejahtera dan senang. Tetapi yang perlu adalah sumber sejahtera kita adalah dengan jalan yang benar. Itu bersumber dari kerja keras kita dan takut akan Tuhan dan mengandalkan Tuhan. Surido di paranguluanon di bagasan tikyon. Amang dot inang memiliki batas tinggal pertikian sadihari ikon cupan na hita. Marite turpuk sadarion di paingot mahita. Memento mori, ingat hari kematianmu. Jadi dang na menunggul-dungguli sidang olon ni hita na baru ditadikon ni akan naholongan ni roha. Alai ditike mangulu hita mempersiapkan kematian kita. Bukan waktu mati kita mempersiapkan kematian. Tapi justru ketika kita hidup, kita diajak untuk mempersiapkan kematian kita. Napa dua marhite hatan di debata di bagasan tikyon amang dot inang di paingot hita. Tapasti hogwarta tersurat di buku hangoluan. Pastikan nama kita, nama anak kita tertulis di buku kehidupan. Nyan amang dot inang ditikipat di dion nabadia hita nunga tersurat begwarta di buku hangoluan. Ima buku asini rohani debata ale ternyata dang cukup otap ni. Ikon rabdo hita majalahi parngoluanon mangolu di bagasan hasatia ontu debata. Setia di dalam Tuhan
Molo di pangukapon 2 ayat 10c, didok setialah sampai akhir, maka Allah akan memberikan mahkota kehidupan kepadamu. Jadi dang cukup kita mengulu halak Kristen doau, merminggu doau, ala gudang do amang dot inang justru di bagasan tikion, gudang do halak naholan aktivis Kristen, naholan aktivis ibana, bahkan di gereja pe boy do songoni, holar sibuk ibana rotu gereja, ala dang adong dapok nama nangaha, holar sibuk ibana panitia, apalagi andong conok ma pesta Natal, Advent Natal, panitia loja gereja loja mula-ulang, melau mempersiapkan asa sudah dinggan, sudah tupa, alai panitia sendiri tidak ikut bersukacita di dalam Natal. Juk do halak Kristen, godang partikian na rotu gereja, alai dang adong dapok nama nangah. Alani do dipasunggul hotita di bagasan tikion amang dot inang, unang holak guarta tersurat, alai kodohok dona, kesetiat tape, boy, totong patar di bagasan perdalanan ningolutta. Diarahot dohita di bagasan tikion. Uhum di debata berlaku dona naso taratuan ni pertibion. Jalan naso sarupa dot pertibion. Daku boto amang dot inang adong tabigi sada halak sada masa di huta Cina namar guarsi Hugils dihukum mati ibana ala dihukum mati dan dieksekusi ala didok ibana memerkosa sahalak anak boru. Dung mati ibana 10 tahun berikutnya tarboto ma dang ibana na mangulahon uloni. Justru adong masahalak doli-doli mengaku idok ibana audo mabunuh 10 halak anak boru di tahun nonina. Nian dileo pemerintah dona ganti rugi alirang tergati hamatian dang tergati hangoluan naneng dohono disi amang dot inang hukum dunia terbatas di dalam keadilannya, tetapi hukum Allah tidak pernah terbatas. Hukum Allah itu tidak pernah terbatas. Hukum Allah itu tidak pernah campur dengan hukum dunia, karena di dalam hukum Allah itu adalah hukum yang benar. Disima hita dipaingot nabadiado uhum di debata jala di bagasan hasangapon nei hita dicupai jala dipaingot hita amang dot inang hukuman na berlangsung tu hita pe diari harorona na paduhoni di bagasan hasangapon na do di bagasan keadilan na marhiti hata ni debata di bagasan tikyom dipaingot do hita salgutna bohado hita majaga parngoluata di bagasan kesetiaan nang pe si pedek umur hita nang pe si gajang umur hita dangadong nabui mangotapi hamatiata moludung ro pajuun ni debata molo di bagasan tikyon amang dot inang adong anti aging ima anti pengerutan tuaka bohi na berkerut-kerut ala ni hatuaon aledang bui i anti aging i jaladang adong obat sahat ro di bagasan tikyon nalaho mangotapi hamatian ni jolma hidup benna dipaingot kita di bagasan tikyon tapasti ho guarta tersurat dohita di buku hangoluani tapastihon guar nang niana kota tersurat do guar nasida di buku hangoluani asaunang mariswang perdalanan ningolutta na parpudima na patuluhon marhite hatan di debata di bagasan tikyon amang dot inang di paradi di batado inganan na baru tuhita ima di panguhuman na parpudi dia saplopat dungi di dabu mahamatia dot banua toru tu bagasan laut api ima hamatian na paduahon laut api idui naneng dohonon na tuhita salhut namang dot inang adong do hukum na berlangsung di pertibion alay adong dope lobi sian hukum di pertibion naneng topotota ima penghakiman na paduahon penghakiman ni manang hamatian na paduahon dang tarsaleseon di jolma dang adong na boy bulas yani dua hamatian na taadupi
Hamatean na parjolo ima parsirangata tod disian dagingta dungi dibuam mahita tu inganan parsatok kinani. Alai paheon ni debata mahita muse diharoroni Yesus na paduhalioni. Dungi dicuma guar taho bartubuku hangoluani. Ise namo adong guar na dibuku hangoluani. Dang des beitu siha api. Jaladang des beitu si penghakiman na paduhalion. Amang inang dang na pabiar-biarhon. Na tuau do di bagasan tikioni. Na tu hita salhut na di bagasan tikioni. Na pengotok kita amang dot inang. Dang itap ni portibion perdalanata parpudi alai adong do perdalanan na di senanang si jalhata tujolo ima di namasa penghakiman terakhir bagi semua orang pasti dohot do di hita tadi si alai dohot do hita ikor rap monang di si na monang hido muse mangaton perbue hau hangoluani tongamang dot inang na parpudi marite turpuk sadarion di parata matu hita salhutna. Molo adong penuang taadopi, kesakitan, penderitaan, apapun yang sedang kita hadapi saat ini, kiranya kita tidak ditaklukkan penderitaan itu, karena penderitaan juga akan berakhir. Ketika kita menghadapi ancaman dan kesakitan hari ini, stop amang dan inang, ditaklukkan ancaman dan kesakitan itu. Karena itu juga berakhir. Tapi jalanilah di dalam proses, di dalam Tuhan. Di pasunggulhon hita salhutna. Marhiti hata ni debata di bagasan tikion. Asini rohani debata hot doror saliling nilingna. Atong selama memasuki tahun yang baru di Advent yang akan datang, husunggul hok kami maamang dot inang hobar tu titing di hari Minggu di paradido ibadah Advent di rumah masing-masing acara akan dikirim di si nalaho rap hita bohado hita mengaradi diri di panagamon di haroroni Yesus marhite ibadah Advent bagion nami ma marhite grup rap mahita mangulah hossa di pasu-pasu di bata mahita disudiakan tadopi di bagasan partikianon di bagasan gugu dohok pakirimon. Tuhan adalah Tuhan yang hidup memiliki kehidupan kekal dan di dalam Dia kita memperoleh sukacita kekal. Amin martangi yang mahita. Ali amanami na di banu gicang mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho dia sini roham do didinggan ni basam di parmudu-mudu hodohami Tuhan. Mauliate ma molubui rap hami di bagasan tikion mangingot akadongan nami nong jumolo borhat tarilu dohami terlumbubi keluarga alai papirto di nasida apuli nasida pargugui nasida pasu-pasu masudi ruas ni huriam Tuhan ditongani parnguluan nasida na mengadupi hamolon na mengadupi aka ancaman dohot na mengadupi dok ni roha saya pergugui calapuli ma Tuhan dia akan mengaluli karejo seleho ma Tuhan di aka napai mahon rokap dohot ulaun seleho mamang na basa song-song ni dia ka keluarga na masihol tidak danak saya totong papir rohan nasida nang tordi nasida marsigatung tuho macalo pangurupion tuho song-song ni amang na basa huwa kami nang akaruas ni huriam namar ulang tahun di bagasan samingguon say tabay ma dinasida las ni roha dohot olop-olop suang-suang ni roha mauliate di bagasan tikion adong saplopat halak namar ulang tahun tabay ma Tuhan hahi paso dohot las ni roha dohot aka paso-paso wa kami nang akaruas ni huriam namar ulang tahun pernikahan adong tolu kaka di bagasan samingguon saya tabay maholong ni roham maka holongin nasida jala mangalio gogo di nasida masih holongan rap tuduluk tuturuan wa kami menang di bagasan tikon ruas ni huriam namar sahid adong walu halak adong napiak di rumah sakit adong napiak di bagas adong naikon rutin kunjungan tu rumah sakit asimaroham amang nabasa pasu-pasu maobat dohot si panganon na pinangan nasida dohot perkunjungan nasida tu rumah sakit berikan mereka ketekunan dan
iman yang kuat untuk tetap kuat dalam menjalani pengobatan yang sedang berlangsung. Wa kami nang di bagasan tikion sudi aka naneng patuponna di huriam di bagasan saminggon di aka pangaradion di perayaan Advent Natal songoni nang di aka panitia paso-paso mamang nabasa. Wa kami nang di bagasan tikion sahala ruas ni huriam naikod di honai RPP HKBP hobartu RPP manang ruhut di aturan ni huria di HKBP alam marhasohotan naso pangatoayon ni huria anggia mamang nabasa sai bui dihilala dok do RPP moloso ditopoti tu depan sepa sunggulhom mamang nabasa makilalahon asini roham dok dengan di basam bui muse mulak ditadda nauli dohot na denggan taringot tu parsarepion di HKBP. Wa kami manang aksi Natal remaja na poso naneng patupon na diari na jonokon songon parbue ni perayaan Natal madulu akan nagale marhiti kunjungan tu akan na makaperluhon anggi marap marsirupa kami marhiti na patut aha na bulianon nami boy Tuhan patuduhon nami nang panarihon nami tuaka doan nami. Wa kami nang akajaltual rapat naneng patupon na di huriam naneng makatai dok mangarang-rangi aka program di bagasan tahun 2026 saya pasu-pasu masu di perhalado ni huriam songoni amang pardita resot na mangulur resoton anggia martomu jala dengan sudi boy aka nagabi kebutuhan ni huriam boy hu patu pahami. Mang nabasa huwa kami ma nang di bagasan tikion jalawa malato kami do sinode distrik nong berlangsung jalanunga di Patupa ahado akan rekod di distrik Paso-Paso ma amang pereses MPS MPST do aka padita nalaho patuluson aka programi asabui makonai tu tema tahun 2026 mabuan huriam HKBP gabe Paso-Paso jala haboran ni pasu-pasu manang di diape. Wa kami manang di bagasan tikion pemerintah nami di namangadupi aka hamolon di negara namion baik meningkatnya aka pengangguran dohot lam meruna nang kekuatan alam song-songoni amang nabasa dohot kamanan na miris na mangadupi hamolo di bagasan tikion anggi margugu pemerintah nami siatoru saha tu gijang mauliate mamang nabasa upang-upokan mangul nami tuho asimorham bihami sesama dosa nami asatung tamah gabi anakonmu mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin. Ta'ala somahatani debata marhiti namarid dehita huhut pasahat pilihan.
Tatangya ko mapeleata. Ali debata amanami na di banwa gijang, hodo haroruan ni salut selehol-lehon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na niliho ami tuhami pelan nami tuho, sa jalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu me jala ramoti asa uparasya kami pelianon, pati buluhan harajon mu di tonga-tonga ni huriam di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami kudang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say rom maharajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hauluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi.